Ab urbe condita. Origines. Romulus et Remus. Silvius deinde regnat, Ascanii filius, casu in Silviis natus. Is Aeneam Silvium procreat, is deinde Latinum Silvium. Mansit Silvius postea cognomen omnibus qui Albae regnaverunt. Latino Alba ortus est, Alba Atyus, Atye Capys, Capue Capetus, Capeto Tiberinus, qui in Albula amne submersus celebre nomen flumini dedit. Agrippa deinde, Tiberini filius, regno adeptus est. Post Agrippam Romulus Silvius a patre accepto imperio regnat. Ipse fulmine ictus Aventino regnum tradidit. Is sepultus in eo colle, qui nunc pars urbis Romae est, nomen colli fecit. Proca deinde regnat. Is Numitorem atque Amulium procreat. Numitori, qui filius maior erat, regnum vetustum Silviae gentis legat. Plus tamen vis potuit quam voluntas patris, pulso fratre Amulius regnat. Addit sceleri scelus, stirpem fratris virilem interimit, fratris filiae, reae Silviae, cum virginem Vestalem eam legisset, perpetua virginitate spem partus adimit. Sed Vestalis, vi compressa, geminos filios peperit, et Martem patrem esse affirmavit. Sed nec di nec homines aut ipsam aut filios a crudelitate regis defendunt. Amulius Vestalem vinctam in custodiam dat, pueros in fluvium mitti iubet. Forte super ripas Tiberis effusus erat, nec quisquam ad ipsum amnis cursum adire poterat. Itaque servi regis in proximo stagno, quod infra collem Palatinum factum erat, pueros exponunt. Vastae tum in his locis solitudines erant. Quaque recedens alvum, in quo expositi erant pueri, in sicco reliquisset, lupa sitiens ex montibus ad puerilem vagitum cursum flexit. Ea adeo mitis fuisse dicitur, ut infantibus ubera praeberet, et pastor regius eam lingua lambentem pueros invenerit. Faustulus ei nomen fuit. Is ambos pueros secum domum tulit, et Larentiae uxori educandos dedit. Ita geniti itaque educati, Romulus et Remus, ea fratribus geminis nomina fuerunt, cum primum adoleverunt, non in stabulis apud pecus segnes manebant, sed per saltus venabantur. Ita viribus corporum auctis, iam non feras tantum petebant, sed in latrones praedam ferentes impetus faciebant, pastoribusque praedam dividebant. Sed latrones ob praedam amissam irati geminis insidias fecerunt, et, cum Romulus vi se defendisset, Remum ceperunt, et captum regi Amulio tradiderunt, falso accusantes in Numitoris agros ab iis impetus fieri. Inde eos collecta iuvenum manu hostilem in modum praedas agere. Sic Numitori ad supplicium Remus deditur. Iam inde ab initio Faustulo spes fuerat regiam stirpem apud se educari, nam et iussu regis infantes expositos esse sciebat, et tempus quo ipse eos sustulisset ad id tempus convenire. Sed rem immaturam nisi per necessitatem aperire noluerat. Quo autem Remus captus Numitori deditus esset, Faustulus metu coactus Romulo rem aperuit. Eodem tempore Numitor, qui in custodia Remum haberet audivissetque geminos esse fratres, comparando et aetatem eorum et minime servile ingenium, nepotes suos servatos esse suspicabatur. Ita undique regi dolus paratur. Romulus, cum manu pastorum Albam profectus, regiam oppugnat, et a domo Numitoris cum alia manu adiuvat Remus. Ita regem Amulium obtruncant. Numitor, postquam iuvenes caede facta pergere ad se gratulantes vidit, extemplo advocato concilio scelera fratris, originem nepotum, caedem deinde tyranni et se caedis auctorem ostendit. Fratres ambo in medium progressi, cum Ansuum regem salutavissent, omnis multitudo una voce Numitorem regnare iussit.